DCGB, ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw, mga baretang balansyado, daing pigkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunya na Sabado. Kami ang matod kan bareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, harmonized provincial guidelines para sa class as in work suspension kada bes may maraot na panahon, bibilugon kan gobyerno probinsyal kan Albay. Engkwento entry kan mga soldados kan 49th Infantry Battalion sa Barangay Katumag, Ginubatan, Albay, Saroan Gadan na CTG. DPWH hagadan nin paluwanag kan sanggunian bayan kan Ginubatan Albay sa manera kan pagpakaray kan tinampo sa indang sakop na lugar. Mga atletang masabak sa palarong Bicol 2025, suportado kan gobyerno probinsyal kan Albay. Sa lado nasyonal, Marcos tiwala na dai mayro an impeachment complaint kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. COMELEC pinunanaan paghatod kan 6 milyon na balota sa Laguna para sa paper melting process. Security guard na pigaligar na ng maltrato nin paratsenda nin Sampaguita ipinaapod kan Philippine National Police. Agency kan viral security guard nagtaram na. Sa ibang nasyon, Taiwan, ipinautob ang pinakaenot na execution matapos ang 5 taon. Baretang Sports, San Miguel Beermen nagsalida na naman nin import. Detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Planong magbilog nin harmonized provincial guidelines ang gobyerno provincial kan Albay para sa pagpautob nin class as in work suspension sa kada bes na may maraot na kamugtakan nin panahon sa probinsya. Sigun kay Provincial Administrator Cedric Daep, katuyuan ka nasabing lakdang na maging mas sistematiko ang pagsimbag kan probinsya sa mga peligro asin hazard na posibleng maeksperiensyahan darakan shear line asin iba pang weather system araw kan northeast monsoon asin intertropical convergence zone. Sa tanawan doon na mas kaiguanin pagsusunod na guidelines asin science-based ang sa ang pinagbabasehan sa pagpapalos ng suspension kay puan in harmonized guidelines para maging sistematiko ang implementasyon base sa sitwasyon kanibay-ibang banwaan asin syudad sa probinsya. Katagod kay ni, pig-inganyar ni DAEP ang mga local government units na magbugtak nin rain gauges o kaya naman flood marker sa mga mayor na salog sa kanya-kanyang nasasakupan na pwedeng maging basihan sa pagpautob kan suspension.
Gadanan sarong miyembro kan komunistang grupo makalihis ang nangyaring armed encounter poko mas o menos alas 6:40 nin aga, kaso hapon Enero 17, sa Barangay Katumag, Ginubatan, Albay. Sigun ini kay Ginubatan Municipal Police Station Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr., kung saan mantang nagkukondukta nin Battalion Combat Operation ang mga personahes kan 49th Infantry Battalion sa nasabing barangay, kan makaengkwentro ang 5 miyembro kan Communist Terrorist Group. Sa pakikipaghuron kan DCGB News kay Tagtag, sinabi ka ini an nagdurar nin 5 minutos an balyuhan nin putok dahilan para magadan an CTG na si Elmer Oli asin na-recover an sarong unit nin rifle asin pistol, laptops, cellphone asin iba pang personal na gamit. Sinabi ni Tagtag na ang nagada na rebelde ang nakakahampang sa manlain-lain na kaso kaibahan ang pirang puntos nin homicide, attempted homicide, illegal possession of explosive and ammunitions. Nananawagan kami na over may mga kasamahan naman na kayong nag-surrender. Mas maganda na pong sumurinder tayo dito sa himpilan ng kapulisan, sa himpilan ng mga Philippine Army. Mas mapaganda ang buhay nyo kasi may mga programa ang ating government na binibigay sa inyo sa under ng Executive Order number 7, particularly yung ILCAC natin at saka yung ICLIP. Antigong ni Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. ang hepe kan Ginubatan Municipal Police Station. Mapadara ni manifestasyon ang Sanggunian Bayan kan Ginubatan Albay sa DPWH Regional Office para imbitaran sa konseho tanganing maghagad ng paluwanag kung bako man mga rogadong tinampo sa banwaan ang pigienot na irahayon kumpara sa mga lubak-lubak asin garo ng sungkaan na klase din tinampo. Inapahayag ni Kagawad Bob Banyaga, Pamayokan Committee on Public Safety sa DCGB News sa pagsasabing dai niya masabutan ang DPWH kung natataipig tatawan ng prioridad ang pagpakaray kan tinampo sa Barangay Morera asin Lower Binugsakan sa Ginubatan, kundi ang pigiinot iyo ang bako man rogadong tinampo sa Barangay Banao Ginubatan asin Barangay Paulog, Ligao City. Sinabi ni Banyaga na dakol ng mga motorista ang nadedeskwedo sa sungkaan na tinampo asin dakol naman ang na commuter ang nauyam asin nagreklamo dalan sa magabat na bulos kan trafiko darakan bako magayon na sitwasyon kan tinampo. Sinabi man ni Kagawa July Tingson na yung kaso na itulos aksyonan kan DPWH, papatarokan niya ini bilang pamayo kan Committee on Agriculture. Sa enot na pakikipag-uron kan DCGB News kay Albay 3rd District Congressman Didi Cabredo, sinabi kini na posibleng puunan ngunya na simana ang pag-irahay sa Maharlika Highway sa Tercer Distrito kan Albay, partikular ang rehabilitasyon kan gari na sungkaan at tinampo sa Barangay Paulog, Ligao City, Morera, asin Travesía sa Ginubatan, Siriman Uwas, napig-alokaran ng 866 milyones pesos na fundo na nakasabay sa General Appropriations Act kanakaaging taon. Sinabi ni Cabredo na maigot ang sayang tugon sa mga kontratista na inuton una ang pagkondukta ng road widening sa pagsasabing magabat na bulos kan trafiko ang pwedeng ma-eksperyensya kan publiko sa oras na pinagsarabay-sabay ng trabahon. Nagpahayag nin suporta ang gobyerno probinsyal kan Albay sa mga atletang masabak sa Palarong Bicol 2025. Sigon kay Albay Acting Governor Glenda Ong Bungaw, sisiguruhon kan probinsya na masecure ang overall championship asin malampasan ang trayumpo kan nakaaging taon na nasa ikaduwang pwesto. Sinabi ni Bungaw na ipigpreparar naman ang mga atleta para sa indang ensayo sa ibong kan weather disturbances sa probinsya. Ipapautob sa gobyerno probinsyal kan Albay ang revised dress code na ipinaluwas kan Civil Service Commission. Inang tinawanin doon ni Acting Governor Glenda Ong Bungaw kung saan base sa nasabing dress code ang mga opisyales asin empleados kan gobyerno dapat magsulog nin Filipiniana-inspired outfit na nagpapailing kan kulturang Pilipino asin uniforme sa opisina.
Ipigpahayag man kan gobernador na pwedeng mamili ang mga opisyales sa empleados na magsulog din uniforme base sa sendang mga gender preferences, identity as in expression. Tanawan nindo ni Bungaw na dahil na pwedeng magsulog din mga collarless t-shirt, plunging necklines, sleeveless tops, sando, tube tops, strapless o spaghetti strap blouses, leggings, palda sa itaas kan tuhod, short, cycling o jogging pants, ripped jeans, sandals, tsinelas as siniba pa. Matrayumpuan ginibong Automated Counting Machine o ACM Roadshow sa Ibalong Centrum for Recreation sa Legazpi City. Ang aktibidad ipig-organisar kan Commission on Elections o COMELEC Albay Provincial Office bilang parte kan sa indang kamauotan na maipasabot sa publiko ang tamang paggamit kan ACM para sa May 2025 elections. Nasa 230 estudyante hali sa Legazpi City Science High School ang nagpartisipar sa aktibidad. Sinabi ni COMELEC Albay Provincial Election Supervisor, Attorney Maria Aurea Bunao, na magpapadagos-an sa idang aktibidad sa paagikan pagbisita sa mga barangays para ipasabot ang tamang paggamit kan ACM. Naitauna kan Department of Labor and Employment Bicol sa 129 magurang kan na child laborers as in skilled workers sa Malinaw Albay sa araram kan 2024 DOLE Integrated Livelihood Program ang mga livelihood kits na nagkakatadad ng 3.7 milyones pesos. Katawang ninda ang gobyerno lokal kan Malinaw sa distribusyon kan mga gamit araw kan barber as in beauty care equipment, pedicab, welding tools, vulcanizing equipment, carpentry tools, food bending tools as in iba pa. Ipinaliwanag ni Dole Bicol Regional Director Imelda Gatinaw na katuyuhan kay ni na mapakusog ang kabuhayan kan mga beneficiaryo para makatabang sa saindang pamilya. Ipig-introducer kan Department of Labor and Employment o DOLE Bicol ang Assistance for Request Management System para maging pasil sa mga empleyado ang pagsaangat ni reklamo asin masimbagan ang labor-related issues. Sa Facebook post, ipinaliwanag kan DOLE Bicol na sa paagi kan ARMS, mas pinapadali ang complaint filing process para sa mas madali na access kan mga empleyado sa platform online anuman na oras asin sa inman na lugar. Ana sa abing system na idisenyo para sa mas marikas asin more efficient way na pag-address kan manlain-lain na concern kan mga empleyado. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Diday, diday ko, diday, diday ko, diday, diday ko, Sa albay, sa tuyang, gusto ko na siya. Sarong babaeng matinabang, madangog sa mga inagrangay man. May pagbakulog siya sa probinsyang Albay, ngunya sa tung mamamatean. Ika ako gabos kita magtarabangan para sa progresibong Albay. Diday ko siyang mataong serbisyo sa edukasyon at turismo, maging sa salud, seniors, women's at youth. Abay mahal ko yung si Diday ko. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman, albay ahead ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang at lahat. Oh, albay ahead ang at lahat. Oh, Kong Joey Salceda. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! DZGB Bareta alas 7. Bareta alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Dain na makakabilog din quorum ang Kongreso maski na naisumiter na sa Kamara de Representantes ang impeachment complaint kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Ini ang pahayag ni Presidente Bongbong Marcos sa ambos interview sa iya sa Leyte kasunod man ka nakasangat na impeachment complaint kontra sa Vice Presidente. Sinabi ni Marcos na naglaog na ang election period asin madali na ang campaign period para sa midterm election asin okupado na ang mga kongresista pati na mga senador para mangampanya kaya dain na maasikaso ang impeachment. Katakod man sa naging pahayag ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile na bako magiging magayon ang kaluluwasan kan peace rally kan sarong dakulang religious organization. May kinaraman sa issue kan impeachment, sinabi kan Presidente na tama ang punto ni Enrile. Magkakaiguan yung problema pero may mandato ang Kongreso na aksyonan na reklamo pero wala nang sufisyenteng panahon dahil naglaog na ang panahonin kampanya. Sinabi ni Marcos na si Enrile ang saro sa pinakamatibay na abogado sa Pilipinas asin uyon sa pananindugan kini may kinaraman sa isyu kan impeachment na kinontra nin dakulang grupo.
Pinuuna na kan Commission on Elections o COMELEC ang paghatod kan 6 milyon na nasayang na balota sa sarong bodega sa Santa Rosa City, Laguna. Parte kan mga balotang ini ang nakarga sa mga truck sa National Printing Office o NPO sa Quezon City. Pag-abot sa Laguna, maagi sa paper melting process ang mga balota. Ipinaliwanag ni COMELEC spokesperson John Rex Laudianco na pinili kan Paul body ang paper melting matapos ipagbawal ka National Archives of the Philippines ang paggamit nin micro-shredding para sa recycling. Ang disposal kasunod kan ipinaluwas na Temporary Restraining Order o TOR kan Korte Suprema may kinaaraman sa disqualification case. Dahilan sa TOR dai na magagamit ang nainot na printed ballots para sa 2025 midterm elections. Iba pang detalles kan Barreta. Ipinahayag ni dating Presidential Legal Advisor Salvador Panelo na daing legal na basehan ang disbarment case kontra kay dating Presidente Rodrigo Duterte dahil dahil na ining sinuway na lay bilang miyembro kan bar. Sinabi pa niya na ang sarong syudadano dahil pwedeng apodon na kriminal na bago man convicted arog kan sarong competent court sa ginibong krimen. Sa tanawanin doon na daing pag-ako na ginibo sa extrajudicial killings. Sinabi ni Panelo na dapat binasa kan mga nagreklamo ang transcript kan proceedings dahil ang gabos na pahayag kan dating presidente puro mas na pahayag asin dahi nungka matindog sa korte. Naghagad nin dispensa ang agency na kinabibilangan kan security guard na nag-viral matapos ma-videohan ang ginibong pagpahali asin pagmaltrato sa babaeng sampagita vendor sa luwas nin sarong mall kan nakaaging aldaw. Sinabi ni Red Eye 2 sa saindang official statement sa saindang Facebook page na namumundo sinda sa pangyayaring imbueltoan sa indang gwardya sa Mega Mall. Asin minahagad sinda ng dispensa sa aksyon kan gwardya susog sa video. Siniguro kan security agency na nagkukondukta sinda nin due process sa gwardyang imbuelto asin nangako na padagos na ipapagirumdom sa indang mga tauhan na maghiro nin may empathy, compassion asin professionalism sa gabos na oras. Sinabi pa na importante na iwasan na magpadara sa emosyon ang sa indang mga gwardya sa anuman na aksyon kan mga ini. Nangako man ang agency na mantinido sindang komitido sa misyon kan sa indang kliyente na inclusivity asin pigsisiguro na ang sa indang mga aksyon may hiling sa mga nasabing values o sa nasabing mga values. Ipinaapod kan Civil Security Group kan Philippine National Police ang gwardiya kan sarong mall na na-videohan sa pagpapahali asin pagmaltrato sa babaeng paratyenda ng Sampaguita sa Mandaluyong City. Sigon sa CSG, posibleng nagsuhay sa ethical standards ang security guard matapos rapsingon ang Sampaguita na ipapabakal kan istoryante kan hagadon na maghali sa lugar kan mall. Sinabi ni CSG spokesperson Lieutenant Colonel Yudisan Golciano na pinadarahan ninda ning somon ang security guard pati na ang security agency. Tinawan ninda ning responsibilidad ang security agency na iyo ang magbitbit sa security guard para magampang ini sa Supervisory Office for Security and Investigation Agency o SOSIA. Kung dahil magsipot ang gwardiya sa masunod na semana, posible na nindang isaangat ang reklamong administratibo kontra digdi. Inaprubaran kan Kamara de Representantes sa ikaduwang pagbasa ang propwestong Magna Carta of Tricycle Drivers and Operators para maisulong ang interes kan mga nasa tricycle sector. Sa iraram kan House Bill 1122-7, piglatag ang mga diretsyo kan mga nasa sektor kan tricycle asin nagkakrear nin mekanismo para maproteheran ang mga ini. Kaibahan sa mga diretsyong nakapalaman sa propwesto, ang diretsyong mag-organisar, magpartisipar sa pagbilog nin mga desisyon.
pagkakaigwanin access sa medical care services as in insurance, katalingkasan kontra sa diskriminasyon, bayolensya, pang-aabuso as in harassment as in iba pa. Siniguro man kan propwesto ang Social Security System o SSS as in Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na magkrear nin mga panundon o guidelines para maging miyembro ang mga nasa tricycle sector, ang mga lokal na gobyerno sa paagi kan sanggunian. Pigtatauanin poder na i-regulate ang operasyon kan tricycle sa indang nasasakupan, susug sa kanya-kanyang local public transport route plan as in base sa giya kan Department of Transportation o DOTR as in Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Sa irarom kan House Bill 1122-7, ang DOTR, Department of Trade and Industry o DTI, as in Department of Science and Technology, iyo ang sinugo na inganyaron ang mga manufacturer nin tricycle na gumibo nin mas epesyente na makina, as in gumamit nin mas malinig na teknolohiya susug sa environmental goals as in policy ka nasyon. Nakapalaman man sa bill, ang pagbugtak nin one-stop shop para makaskas na maproseso ang mga documentary requirements sa pagrehistro as in iba pang permit na kinakaipuhan para sa operasyon nin tricycle. Bareta Holly sa ibang nasyon. Ipinautob kan Taiwan ang pinakaenot na execution sa makalihis ang maabot sa 5 taon na nagresulta sa pagbatikos kan mga rights group na nagsabing ang paggamit ng capital punishment sa rong dakulaon na setback para sa human rights kan Taiwan. Ang death row inmate na si Wang Lin Kai, 32 anyos, napatunayan na nagkasala sa pagtulok sa Kudmagadan sa sayang ex-girlfriend asin ina. Kay ni kan 2017, iyo ang ginadan sa paagi ng firing squad. Sinabi kan Justice Ministry matapos ang execution na ang krimen na nakomiter ni Wang makuri asin daing herak. Bako makatawo asin seryosong maray. Ang execution kan Webes, iyo ang pinakaenot sa rarom ni Presidente Lai Ching-te na nagtukaw sa pesto kan Mayo 2024. Sigun man sa sarong survey, mayoriya kan mga Taiwanese people suportado ang padusang kagadanon. Baretang sports, may bago na naman na import na isasabak ang San Miguel Beermen sa 2024-2025 PBA Commissioner's Cup. Sa out-of-town game kaini kontra Meralco Bolts, ngunya na Sabado, Enero 18, ipaparada kan Beermen ang ika-4 kaining import sa katauhan kan 6'10" na si Malik Pope. Si Pope ang pang-apat na import kan San Miguel Beermen sa komprehensyang ini kasunod ni na Quincy Miller, Torren Jones as in Jabari Narcis. Produkto kan San Diego State University si Pope as in nagkawat sa NBA G League teams arogan Greensboro Swarm, Austin Spurs, Wisconsin Herd, Delaware Blue Coats as in G League Ignite. Naglalaom ang San Miguel na mapakusog ang chance sa kaini para sa playoff spot. Dahil sa ngunyan, igwaining 4 na gana asin 4 na daog asin na may miligrong masipa sa elimination round. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang Pag-asa. Diyos marahay na pagkaldaw sa mga taga DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGB. Sa ngayon na Enero 18, 2025, sa aldaw ning Sabado ning pagkaga. Hininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Shear line no, sa lubungan kang paros kang amihan sa kanyang malinsangang easterlies ang nakaka-apekto sa sirangang parte kang sentro asin sa sur kang Luzon. Mantang northeast monsoon paros kang amihan naman ang nakaka-apekto sa norte kang Luzon asin sa natatudang parte kang sentro kang Luzon. Digdi sa Kabikulan, magiging bahagya mapanganuron sagkod mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat, pagdagoldol. Dulot kang easterlies. Moderatos sagkod sa mukusog na paros na halis sa norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pagukol.
Temperatura tigil umampoon 24 sagkod 29 grado sentigrado. Asin nangal daw ay masirang at yan na alas 6:12 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:39 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa Ligas. Yan mga tugang ang detalles kan mga bareta ngunyan na Sabado. Sa pangaran kan mga pagriba, Mardila, Angel Mostasa, Jenny Balyaran sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical asin Pag-asa. Kami po ang nagatud kan bareta. Correction lang po, bako po ito TRO, Temporary Restraining Order. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing salamat kan sa inong pagantabay. Happy weekend. By the way, maray na aga palang tabi sa mga participants pati na sa mga facilitator kan pigibong training seminar sa Philippine National Volleyball League digdi sa Legazpi City. Ngunya na aldaw sa Barangay Buragui, Sinda. Congratulations sa mga magiging referee sa volleyball tournament digdi sa Tuya. Ako po si Edwin Peralta. Salamat po kasi nung pagantabay. Masunod na po si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini.